dormi. E, to pa konpran, leve, leve, tay, leve. E, manke ni! Ale! Nishi, to lav lasiet. Me kifer mwa mo bizin lav lasiet? Hein? Levwar mwa mo ti lave, zordi so tour? Mwa ki deside, ek mo'nn dir twa ki pou lav lasiet zordi. Ya, zouman, extra pa serye, to get figir. Ale, degaze. Youyou, to bizin lav lasiet. Panse sa delo la fre la, to pou bizin tir sa bann manze la, koumadir, to bizin tir sa manze la dan basin la. Apre pa fini, to bizin al zet poubel. Me man, get li pe fatig mwa. Ayo, be, move enn sal la. Savedir, mo bizin pran sa, met sa dan levie. Lerla mo pran enn lot ver, mo ranpli mo zi. Kisannla to zi to bwar la? Ayo, pa grav, mwa, mo problem, to kone, mo bizin zis met sa dan basin la, mwa. Lerla kouma to gagn pli boukou lasiet pou to lave. E manz bien tar. Ki to pe dir ta? Kan fer koumadir zanfan, get sa. Ma! Nishi inn zet lapousier lor sofa la, get li. Nishi, rann mwa enn servis, pas sa balie la, ler. Oh, oh. Gramatin tanto mo bizin nek netway lakaz mem mwa. Degaze, kifer mwa bizin pas balie? Li, li fer lapousier isi, mwa bizin pas balie, kifer pa kapav pase li? Eh non, bébé, bébé. Tu imagines mon cœur là? Imagine mon cœur, tu vois là, c'est grand. Mon amour pour toi, c'est grand. Non, mais grand comme dans Indian Ocean, tu imagines dans Indian Ocean là, voilà, il y a beaucoup d'amour dedans pour toi là. Ouais. Ale, ale, wi, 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 bye, bye. Oh, koumsa sa! Ayo, les mwa al konn sa la. To gete dife lor twa, dife lor twa. Hein? Ki li a? Li inn avoy twa lekol pou to sov van? Ki li sa bann franse la sa, hein? Non, get sa, met enn sa, to pa pou dir mama non, to pa pou dir mama non, hein? Lot, to ti panse to pou sape koumsa la, hein? Ma! Manti, manti, pena nanye. Ma! Mo trouv li pe koz avek enn tifi, pe dir je t'aime, tousa. Ki ete sa? Wi, li dir li pe koz avek enn tifi, li dir li al zwenn li taler. Li pe badine, mama, li pe badine. E wey, kontan badine li. Eh, ase fatig mwa. Si ena kopinn, si ki ena ladan. Mama, ki si ena kopinn? Me ena enn kopinn, ki ena ladan? Li gagn drwa, li ena so laz, li gagn drwa ena kopinn. You, you. Ale al revize aster. Vinn vey zafer dimoun. Pa si ti mwa la. Eh, ma, pa serye! Avec le service Click and Collect de Courts Mammouth, faites votre shopping sur www.courtsmammouth.mu et récupérez vos achats dans le Courts le plus proche de chez vous ou faites-vous livrer à domicile. Rien de plus facile. Découvrez nos nouveaux rayons en ligne. Meubles et équipements de cuisine, déco, sanitaires et accessoires pour les enfants. Courts Mammouth, your home is here.